Já, þá er það skák númer 2, Vignir, take it away. Takk fyrir það. Ég fæ 2 og 3 serbi þessari skák og ég náttúrulega ennþá að stefna á stormeistrafoka þarna, þetta er sjöttum fyrir, ég þarf sko 3,5 síðustu 4 og þá náttúrulega auðvitað fer maður í, ég leik C4 af því hérna gegn D4 þá var hann bara að tefla eitthvað Riddar F6 og eitthvað svona öðru setup, maður var ekki að gera eitthvað C4 sko. Sem mjög sérstakt. Það skrýði já. En hann var að tefla þarna semislefan hér. Þá auðvitað fer ég í hérna skemmtileg stafbreið í semislefan sem til er. Já, auðvitað drefum maður á DF5 hefur maður að fara að vinna. Já. og tefla þetta. Vona enginn hafi skynjað mikla kalda henni þarna. En ég er sammála því, þetta er hættulegur en margir halda sko. Ég ætla að fá aðeins að hérna, fyrst að ég það er svona að deila þess að þá var ég að fara að tefla þetta fyrir skák sem sagt upp í einn, þetta sem sagt minn var ég andur sko. Já, það með teflit helginni í deildakinu. Já, bara passið ykkur á þessu, að ég er með þrjárkaskugur í þessu og ég er búin að vinna þær allar sko, fekk 2 og 3, þannig ég er alveg sáttur og hugmyndin er biskup D6 til dæmis sem er, ég vil hugmyndin þá er ég alltaf rúna að loka öllu niðri hérna og húðin er lokað. Já. Og hvítur er með betra hér, þannig þetta er með hugmyndið skilur. Þetta er svona einhvers konar grjótgarður. Já, þetta er nefnilega það, þetta er svona, þetta er leit einhvern veginn sko. En, auðvitað náttúrulega tekið sko, það er ekkert annað í stuðinni sko. Leikmi sko, F4-ir. Þú varst búin að undirbúa þetta mjög vel með... Með Hilmi, við skoðum þetta tveir saman rosalega vel fyrir... Bæði í Írlandi þegar hérna fyrsta stónvartrafokan mínum og hérna Hilmir fær smá kredit hérna. Já, rosalega mikið sko. Nú vorum duglegir að gera þetta. Hérna er, sko það eru tveir leikir hérna, A6 og Biskup F5. A6 er einu orðin nýjasti leikurinn sko sem er bara er alltaf leikinn núna. Biskup F5 er ekki leikið að mikið lengur út af það þurfum við dálítið þvingað breið. Biskup þarf að fara tilbaka. Drottning C2 og E6 og basically þessi biskup er núna á lesturinn. Já, biskupin og DS hefur slæmur. Nú erum við með góðan biskup. Þessi stað er aðeins betra hvít og það er aldrei tapsmöðleikar í rauninni. Þannig, Rimmitt. Hann leikur A6 og samsaklega til þess með A6 í sínum korsi. Já, en hann gefur ekki upp það sem þið undir? Nei, þessi ekki það sem við undir búum, sko. Hann verður með eitthvað annað, sko. Hann vill eftir þetta F3 og þá vill hann ekki leika biskup F5. Og ég er nokkuð sem að hann segir ekki út af hverju, en já. Það gefur sérlega auga leiða eftir biskup E2, nr. E6, það er það ekkert, þú leikur ekki nefnir mörg leikinn E6 sinna. Einmitt. Og þá kemur þetta afbrigði sem í rauninni vinnur peð. Sko, það er lína hér, sem ég ætti mjög mikið að minnast á. Ef drottning B3 hér, þá kemur Riddar A5, skák og núna virka B5. Einfaldlega. Já, þegar biskupin kemst í baki. Já, því núna kemst biskup út í svo. Það munur öllu að piði sig ekki á E6. Já, þannig að það sem ég geri er bara að bíða þeirra sér, biskup E2, bíðið tóldið svona átækt. Sko. Trikk í strákarnir sko. Já, kunnið þetta strákarnir taffinlega. Sko. Þetta er einhver í taffinlega lengur. Skulum ekki fara út í einhverjum svona pólitískar umræður þetta. Strák B3. Og það er ekki svo auðvelt að valda þetta pið. Já. Og hérna, þú getur ekki leikið B5 hérna held ég, bara út af allir ég nokkuð sem að við sennilega fara að taka það, en örglega A4 er líka rússlega erfið að dila við og... Já, ertu að fara að drepa B5 eða leikur B5? Hugsanlega. Það er, B5 er alltaf ekki leikur, en hérna, ég get ekki alveg að svara því út og alveg strax, en það er ekki svo létt að verja þetta peð. Drottning D7 og komur auðvitað A4, held ég. Já. Og það er allt í einu, allt í þessum. B6 er slæm svekja. Já. Þannig það sem gerist er að biskup dissa sig aðleikurinn, hann vissi því greinlega, en ég var klálega að koma á óvart, sko. Og hann hafa opnað eða 10 mínútur pér og kortir eða. Þannig, og ég tek þetta pér. Það er eiginlega ekki hægt að tefla þetta nema að hafa verið búið að skoða þetta á því, sko. Já, algjörlega, þú tekur ekkert pér á bísu hérna nema að maður vissum að síða lægi, sko. Það lítur nefnilega svona, fyrstu sínu myndum að halda þetta væri nú einhver græðki, sko. Algjörlega. En, betur fer voru við bara strákarnir í taffileginu erum þetta allt á hreinu. Auðvitað, við skoðum þetta vel og hugmyndin er sem sagt bara ég tek bara P og ég ætla bara tilbaka. Hérna, það eru tveir leikir hér. Hrókur FB8 er besti leikurinn. Já. En það sem ég skil af hverju Sjöklátt vill ekki mæla með þessu til dæmis er því hvernig á hann að justify svörtu stöðuna hér?
þú ert bara bókstæðlega pið undir, ok, þótt að þetta sé tvöfald pið á alinni, það tekur marga reit í burtu. Þú veist, ímyndu ykkur að hrópunir getur komið á B3 hér, þá voru allt hérna bullandi vesinn, eða reitunum B4. Já, B4 reitunum skiptir máli. Hérna bara er rauninni og Jón Viktor spurði mig, skilur, við erum alltaf ekki með tölunni gáki en eitt, þannig að þá spurði mig hvað gerist þetta hennan og þá einfallega kemur. Já, bara svona að sýna fólki hvað gerist. Já. Svona og allt í einu ertu bara búin að tapa skipta mig, sko. Já, B2-reiturinn er bara svona tálsýni. Og ef þú getur ekki verið aktuður hérna, hvað ætlar að gera? Tölunni bara leikum meðlega með hásas eitthvað, en hvítur með heldur líka leiðin til líka. Þú ert bara deyður. Algjörlega, ég er bara, þess vegna er ég svona hlittur sem varjandi og fíla tefleta, sko. Já. Og reyndar í B4 leik hann, sem lukkar rosalega svona, ég hugsa 90% íslenskapunum vill leika reyndar í B4, sko. Svo hann lukkar svo rosalega elvur á. Já, já, það er. Það er rosalega venjulegu leikur. En sem myndi leika í hraðskokk. Já, Hróku C1 er til þess að segja mig góður hérna og reyndar C2. Ég verð að taka, Hróku B1. Já, það er svona smá taktist. Já, Hróku B4. Og allt í hún að ég ekki á alltaf setjum lengur og ég skipti mér neður. Það var þar að vera ready en eins og ég kom inn á þér þá var ég og Hilmur Sveir með þetta rosalega vissna. Já. Og Hróku er í bestleikur, hann leikur undir setjum. Og hérna runni var fyrsta svona ákvörðum takk í skákinni en ég var auðvitað með þetta stúdra og ég Hróku er AC1 er eiginlega vinsælli leikur en Hróku er AB1 er. Var það nýjung? Það er ekki nýjung en það er, það er betri leikur. Já. Og það lukkar rosalega aðsnæmlega því biskupin er bara á degnum með henni, þú veist. En það er ekkert að frétta yfir þetta. Það leikur hérna Hrókur að B8. Já. Sem er slætin okkur í sigur tölunni eitthvað. Ég botna ekkert í okkur maður myndi tefla svörstu stöðuna. En að því hann leikur hér og drottningin minn er completely safe og þú lítill út. Riddarnir er aðsnæmlega sér tvö. Heimitt. Og ég bara, þetta var hann bara algjör innbökkun eftir þetta því til dæmis hérna og ég kom út úr teóriu hér. Já. En ég kom með það góða stöðu hérna að það er erfitt að búra það, sko. Þú kemur reyndar D7 leggja A3 hugmyndin A3 út að setja hrókin en ég líka bara að taka B4 reyndar frá reyndarinn. Ég er að passa hann sem bara fastur á sitt og eilugur. Já, það er náttúrulega ekki alveg notu síðar en fastur með reyndar að það sé. Nei. Og vera byggundi, sko. Og ég leggur reyndar D2 ekkert að því. Ég minnast að ef við leikir reyndar A4 þá verður aldrei að setja klúðra í skák. Hérna nei, nei, það getur Björn Þorfinnsson sagt þér. Sorry, Björsi. Hrókur B8, hrókur reyndar F4. Núna er ekki lengur honum A3, þetta er maður aldrei á D2. Nú ertu komið með svona kontról svolítið. Ég er rauninni bara að hóta hrókur BC1. Já. Og þá, þú veist, það bara er allt valda reyndar hann fastur sér. Já, hótar F, neða, kannski ekki F4, neða, svona. Já, svona, liggur við allavega, sko. Þannig ja. Maður getur ekkert farið að ég hafa engar ákveð fyrir og hann raunir leikur sannlega eina sensum sem við erum meira að leika eiffin. Já. Ég tekið þetta á hann tekið mér reyndar. Hugmyndir hans er að leika reyndar sér sér svo D4 og koma reyndarinn út og vera bara biðundir. Já, með einhverja virkni. Já. Og hérna, ég raunir fyrsta hugmyndin var að leika hrókur BD1 en það bara er ekki nógu gott út að reyndar C6. Þá já. Kemur drottning C3 út D4 og sortur er fæn. En þá fann ég besta leik sem hrókur F1. Já. Og eftir D4 sem er rauninni eina træið, ég veit ekki hvað hann gerir, þá er rauninni F3. Og taktikarnir bara virka ja. Fyrir mér. Það má ekki taka F3 því að tökum biskup og það er unni á 8 og rauninni að það varstur sýttu. Og ég er ennþá peðið yfir og það er unni á F5 líp. Eftir ekki hversu marga hótar hann að það segja og rauninni varstur sýttu. Þannig að það tekur D3. En hérna var ég búin að rekna rétt að ég tek. Það leikur bara hrókur BC1 og það er ótrúlega þess að þetta er ekkert að fyrta. Ritarinn er aðstæðanlega aðrú, það er ljóst. Já, og fólk getur spurt sig ef við náttúrulega aldrei var seint að tapa því þetta er til að tapa á mig. Já. Og hann ég á B1-um og hann ég á D1-um og ég má ekki taka drottninguna. Þetta er skelfilegt, þannig. En hann leikur hrókur sig að það og núna fann ég bara ég var reynda búin að reikna þetta fyrir, en finishing touchið þarna er einfaldlega hrókur D3. Já, og það er eitthvað með alltaf mátu við borðið. Já, mér sem valda á sig alltaf til þessu. Já, og hann raunni leik hér og ég leik hér. Og ég, bara tjaldið. Bara það að ég sem manni og tveimpiði mig yfir, það er ekki nóg, þá er ég sennilega að vinna mikið meira liðið þarna líka, sko. Ég er alltaf að D3 og geti tekið tilbaka og leikir ryttari í þessu skák og ryttarnir fastur á C2. Þessi skák vannstyrunni bara eiginlega á undirbúningin, segir það. Og þetta er svona eins og það sem ég er bara svo vel undirbúin að þú veist, ég fæ bara góða stöður svona sjálfur eitthvað
án þess að setja mikið. Það er líka að spara miklu orku með að fá góða stöðu í byrjuninni og akkurat. Mér finnst nútíma skák vera að gera, sko. Nútíma skák er orðið sem vikið góðan undirbúning, sko. Það er rosalega. Já. Og þetta mæli ég bara með fyrir alla sem eru að horfa þetta bara að kaupa sér T-Space og svo núna deltakarnir að byrja á morgun svona bara flétt upp einhverjum andstæðingum og svona finna eitthvað svona með eins og við köllum það hérna ógeðið, sko. Já, þannig að það er bara næsta mót, það er deildakeppnin. Já, og ég hef vantar, vantar eitt stórmeistar áfaka og átt að hefum stíð fyrir. Það er vantarlega hans í strempið prógram. Já, já, ég er að fór í tæ.